Hai sobat sehat semuanya, saya Dr. Tirta Wijaya. Di channel ini kita akan bahas berbagai masalah seputar kesehatan dan pada kesempatan kali ini kita akan bahas tentang madu. Apa manfaatnya, apa resikonya terhadap kesehatan, dan bagaimana cara penggunaannya yang aman. Di video ini kita akan bahas tentang mitos-mitos yang sering kita dengar tentang madu. Terus berbagai jenis madu sama kandungan gizinya, sama manfaat kesehatan dari madu, sama risiko yang sering dikaitkan dengan penggunaan madu, serta bagaimana cara penggunaan madu yang benar, yang baik, termasuk juga bagaimana cara mengenali madu palsu. Kita mulai ya dengan mitos-mitos. Yang pertama, ada yang bilang kalau Madu itu bisa menyembuhkan katarak. ini nggak betul. Sampai saat ini, yang namanya katarak itu hanya bisa disembuhkan dengan operasi katarak. Ini pernah saya bahas di video yang lalu tentang katarak. Kalau sobat sehat mau, silakan cari. Nanti saya kasih linknya di deskripsi. Penggunaan madu ditetesin secara langsung ke mata, itu bukan cuma nggak bisa menyembuhkan katarak, tapi juga bisa berbahaya. Ini akan saya bahas lebih lanjut nanti belakangan. Mitos yang kedua, banyak yang bilang bahwa Madu asli, madu murni, madu mentah itu lebih sehat dibandingkan madu biasa. jawabannya tergantung. Waktu orang bilang madu biasa, yang dimaksud itu biasanya adalah madu yang sudah diproses. Prosesnya itu berupa pasteurisasi atau dipanaskan. Jadi proses ini dilakukan untuk membunuh jamur sama untuk mencegah terbentuknya kristal, mencegah kristalisasi, untuk meningkatkan, memperbaiki warna dari si madu, teksturnya, sama supaya lebih encer dia, nggak menggumpal mengkristal. Jadi madu yang dipasteurisasi ini lebih mudah dikemas, dimasukin ke botol. Proses pasteurisasi ini juga memang bisa merusak sebagian dari manfaat madu terhadap kesehatan. Kalau dibandingkan dengan madu yang sudah diproses, madu yang alamiah, yang mentah, yang belum dipasteurisasi, belum diapa-apain, itu memang sih memiliki kandungan antimikroba yang lebih bermanfaat untuk kesehatan. Tapi juga bisa mengandung alergen, mengandung racun, mengandung ya lain-lainnya itu karena nggak disaring, nggak diolah, nggak dimasak gitu ya. Pada kasus tertentu pernah ada kejadian konsumsi madu yang mentah ini bisa menyebabkan kematian bahkan. Jadi, apakah madu mentah, madu murni itu lebih sehat dibandingkan madu yang sudah diproses? Itu sangat tergantung apa yang ada di dalam madunya. Kalau mengandung racun ya beracun. Kalau enggak ya enggak. Mitos yang ketiga, Madu bisa menyembuhkan alergi. untuk ini belum ada jawaban pasti karena sampai saat ini belum ada penelitian yang kualitasnya bagus berskala besar tentang manfaat madu terhadap alergi. Tapi yang jelas madu yang belum diproses, madu yang alami itu bisa mengandung polen, serbuk sari, bisa mengandung hal-hal yang bisa memicu terjadinya alergi pada orang-orang yang alergi terhadap hal itu. Mitos yang keempat, banyak yang bilang bahwa Menambahkan madu ke teh panas itu bisa merusak nutrisinya sama menghasilkan racun toksin. ini jawabannya separuh-separuh ya. Jadi banyak penelitian yang membuktikan bahwa memanaskan madu, menyampurkan dengan teh panas, itu nggak menghasilkan racun. Jadi tetap aman diminum dalam batas-batas wajar. Tapi memang memanaskan madu dicampurkan dengan teh panas itu bisa merusak sebagian dari nutrisi yang dikandung oleh madu. Jadi separuh-separuh memang bisa rusak nutrisinya tapi nggak menghasilkan racun. Tapi perlu diingat, nambahin madu ke teh itu bikin tehnya jadi enak. Dan berisiko konsumsinya jadi berlebihan. Dan madu itu kan gula, ya. Jadi sama aja efeknya dengan konsumsi gula berlebih. Tetap nggak bagus buat kesehatan. Tapi kata kuncinya adalah berlebih, konsumsi berlebih. Intinya, madu itu memang manis, memang sehat, ada manfaatnya. Tapi madu bukanlah superfood. Jadi nggak boleh dikonsumsi berlebihan. Itu tadi adalah beberapa mitos yang pernah saya dengar.
Kalau Sobat Sehat ada dengar-dengar mitos lain tentang madu, boleh diketik di komen. Nanti akan saya bahas di video-video berikutnya. Sekarang kita bahas berbagai jenis madu. Madu itu macam-macam banget, banyak macamnya. Ada yang madu alami, ada yang madu yang sudah diolah, dipasteurisasi. Madu yang mentah, yang nggak dimasak, nggak dipasteurisasi, ini memiliki kandungan jamur sama kandungan kadar air yang tinggi. Akibatnya madu ini nggak bisa tahan lama. Saya nggak bilang madu ini expired, nggak bisa dikonsumsi, bukan. Tapi karena kandungan jamur sama air ini yang tinggi, si madu akan mengkristal dan rasanya akan asam getir. Jadi kurang enak untuk dikonsumsi. Tujuan dilakukannya pasteurisasi memanaskan si madu ya untuk membunuh si jamurnya sama untuk mencegah terjadinya kristalisasi. Jadi madunya itu lebih gampang dibotolin, bisa disimpan dengan kedap udara, udah gitu nggak terlalu kecut, nggak terlalu getir, sama ya warnanya jadi lebih bagus. Tujuan dari pasteurisasi ini bukan untuk membunuh bakteri, karena si madu ini secara alamiah memang sifatnya antibakterial. Jadi memang bukan untuk membunuh bakterinya. Tapi bukan berarti madu tidak mengandung bakteri. Salah satu bakteri yang paling bahaya yang bisa ada di dalam madu adalah Clostridium botulinum. Itu adalah bakteri gram positif yang bentuknya seperti batang yang sifatnya anaerob. Artinya dia bisa bertahan hidup tidak memerlukan oksigen. Pada kondisi lingkungan hidup yang kurang mendukung, si bakteri Clostridium botulinum ini akan membentuk spora untuk bertahan hidup. Dalam bentuk spora ini, botulinum bisa tahan bertahun-tahun di dalam madu. Yang meskipun madunya itu antibakterial, tapi bisa dia. Pada bayi yang usianya kurang dari 12 bulan, spora botulinum ini bisa menyebabkan terjadinya botulisme. Ini adalah kondisi yang bisa mengancam nyawa ya pada si bayi karena saluran cerna bayi yang belum matang itu belum bisa untuk melawan si spora itu. Jadi si bakterinya ini dari spora dia berubah bentuk lagi jadi bakteri lagi, berkembang biak, terus menghasilkan racun atau toksin yang disebut botulinum toksin atau disingkatnya botox. Yang bisa menimbulkan terjadinya paralisis ya, kelumpuhan, bahkan bisa menyebabkan kematian. Karena itu, jangan sekali-kali ngasih madu dalam bentuk apapun, seberapapun jumlahnya ke bayi yang usianya kurang dari 12 bulan, belum setahun. Terus ada juga madu yang sudah disaring sama madu yang tidak disaring. Madu yang nggak disaring itu bisa aja mengandung gelembung-gelembung udara, serpihan sarang lebah, serbuk sari, bisa juga mengandung bagian tubuh dari si lebahnya, sayapnya, atau apanya lah, gitu ya, macam-macam. Jadi warnanya biasanya itu agak lebih gelap dan lebih butak dibandingkan madu yang sudah disaring. Madu disaring itu lebih bagus, tampilannya lebih bersih, lebih jernih. Dan rasanya ya karena banyak macam-macamnya di dalamnya ya rasanya lebih nano-nano gitu ya dibandingkan madu yang udah disaring. Terus kita kenal juga ada madu yang liar, ada madu ternakan. Kalau madu ternakan itu ya asalnya dari madu yang sarangnya diawasin, dikontrol oleh si peternak madu. Makanannya, sumber nektarnya juga diatur, dikendalikan gitu ya. Bunganya apa, kadang kalau nggak ada bunga dikasihin gula. Jadi hasil madu dari peternakan ini umumnya lebih konsisten, bentuknya lebih bagus, jumlahnya lebih banyak hasilnya, sehingga harganya lebih murah. Nah, sedangkan sebaliknya, madu yang liar itu didapatnya dari sarang lebah yang adanya di hutan belantara, di gunung-gunung, di gua. Lah, pokoknya susah lah dapetinnya. Jadi, sumber bunganya dari mana? Buat bikin madu, kita nggak tahu. Ngedapetinnya susahnya setengah mati. Makanya harganya lebih mahal. Dan kualitasnya juga nggak konsisten ya, variasi. Madu yang dari gunung A sama gunung B bisa lain itu rasanya, warnanya, baunya, dan manfaat kesehatannya. Jangankan dari beda gunung. Dari gunung yang sama tapi kalau sumber bunganya lain juga kan lain jadinya. Madu yang liar ini harganya memang rata-rata lebih mahal dibandingkan madu ternakan. Tapi ini bukan berarti dia lebih bagus atau gimana. Harganya lebih mahal karena memang suplainya lebih sedikit, ngedapetinnya lebih susah.
Itu aja sih. Sama aja kayak berlian dengan air. Berlian itu nggak ada manfaatnya buat kesehatan manusia. Sementara air itu sangat penting. Kita nggak ada air bisa mati kehausan. Tapi kenapa harga berlian lebih mahal daripada harga air? Ya karena gitulah. Ini banyak, ini susah. Madu juga beda-beda jenisnya tergantung dari jenis bunga yang disedot nektarnya untuk dijadikan madu oleh si lebah. Ada yang bunganya akasia, manuka, wow macam-macam lah. Dan ini menghasilkan madu yang beda-beda. Rasanya, warnanya, kandungannya, manfaat kesehatannya, lain-lain tergantung jenis bunganya. Contohnya itu adalah madu yang nektarnya dari bunga rhododendron. Madu ini memang udah digunakan berabad-abad ya sebagai obat tradisional buat ngobatin kencing manis, darah tinggi, untuk ngobatin sakit perut, untuk nambah nafsu seks. Bisa juga dipakai untuk mabok gitu ya, mabuk-mabukan. Nah, madu ini mengandung yang namanya cyanotoksin. Madu jenis ini bisa menyebabkan keracunan, bisa bikin sakit kepala, pusing, muntah-muntah, penglihatan buram, bisa jadi ileran, ngences, terus kayak semacam lumpuh, bisa menimbulkan gangguan jantung. Wah, macam-macam lah. Kadang madu dari satu sarang lebah, sarang tawon, itu bisa asalnya dari nektar bunga yang berbeda-beda, lebih dari satu jenis. Terutama kalau madu liar. Kan kita nggak bisa dong ngaturin si lebahnya itu dia ngambil bunganya di mana aja. Bunga apa aja kita nggak tahu. Terus bisa juga peternakan madu itu ya nggak dari satu bunga juga. Kalau misalnya si lebahnya itu nggak disarangin. Jadi lebahnya itu bebas, dia mau ngambil bunga dari mana aja. Kalau bunganya macam-macam, ya efeknya juga macam-macam ke madu yang dihasilkan dong. Jadi ya itu tergantung dari jenis bunga atau campuran dari beberapa jenis bunga. Ada juga yang bedakan antara madu organik dengan madu konvensional. Madu organik itu berasal dari lebah yang cari nektarnya itu dari tanaman yang organik. Yang nggak pakai pupuk buatan, yang nggak pakai pestisida buatan. Pokoknya semuanya serba alami. Sebaliknya, kalau si lebahnya itu ngambil nektarnya dari tanaman yang dirawat dengan pestisida buatan, pupuk sintetis, macam-macam. Nah, itu namanya konvensional. Terus ada juga yang bedakan antara madu murni dengan madu campuran. Madu murni itu ada orang yang maksudnya bilang madu murni itu adalah madu dalam bentuk asli yang belum diapa-apain, alias madu mentah. Ada juga orang yang bilang madu murni itu yang isinya madu tok, nggak ada polen, nggak ada serpihan sarang tawon atau apalah, alias madu yang sudah disaring. Ini beda-beda lah. Tapi yang madu campuran semua orang tahu, artinya itu madu yang udah ditambahin pemanis tambahan supaya harganya lebih murah karena jadi lebih banyak kan kelihatannya. Terus ada juga madu jenis khusus yang penggunaannya juga beda-beda. Ada madu yang dikasih rempah-rempah, bumbu, bunga, atau potongan buah, macam-macam ya. Tujuannya itu ya untuk meningkatkan wanginya, aromanya, rasanya, atau bisa juga untuk tujuan pengobatan. Contohnya itu yang dicampurin dengan cabai, buat masak nih ya. Terus dicampurin dengan lemon, potongan lemon. Bisa juga dicampur dengan kayu putih, dengan kayu manis, macam-macam lah. Terus ada madu dalam sediaan steril yang digunakan untuk medis. Ini biasanya adalah madu jenis manuka ya. Itu bisa untuk luka, bisa untuk mata. Tapi ini sediaannya khusus untuk penggunaan medis. Terus ada juga madu yang bentuknya seperti krim atau yang dikocok ya, madu kocok. Ini cara bikinnya dengan mengatur kadar kristalnya si madu. Biasanya dipakai untuk bikin kue, untuk campuran teh. Nah, sekarang kita bicarakan tentang kadar nutrisi madu. Karena madu itu ada banyak sekali jenisnya, macamnya lain-lain, dan cara pengolahannya juga beda-beda, yang semuanya itu mempengaruhi kandungan nutrisi dari si madu, makanya ya kita nggak bisa pinpoint plek berapa kandungan nutrisinya ya. Ini adalah rata-rata aja. Secara rata-rata, 1 sendok madu itu mengandung 64 kalori, mengandung 17 gram gula, terutamanya gula berupa fruktosa sama glukosa, sama 17 gram karbohidrat. Terus kandungan lemak, serat, sama proteinnya itu sangat sedikit sekali, hampir nol, bahkan boleh dibilang nol lah. Madu juga mengandung mikronutrien,
Disebut mikro karena jumlahnya sangat kecil. Itu berupa mineral seperti zat besi, zinc, potasium, sama mengandung antioksidan seperti polifenol sama flavonoid. Madu memiliki indeks glikemik yang sangat bervariasi. Ada yang 30-an sampai 80-an. Kenapa sangat bervariasi? Karena kandungan gulanya juga beda-beda. Terus ini gulanya sumbernya dari bunga yang mana juga kan beda-beda. Itu ya mempengaruhi kadar glikemik si madu. Jadi jangan dibilang madu bagus untuk orang kencing manis. Belum tentu. Lihat madunya yang mana. Indeks glikemiknya berapa. Secara garis besar yang namanya madu itu ya gula. Cuma memang kalau dibandingkan dengan gula pasir, madu memiliki manfaat kesehatan sedikit lebih baik dibandingkan gula pasir. Apa aja sih manfaat kesehatan dari madu? Yang pertama, madu itu bisa meringankan keluhan infeksi saluran pernafasan bagian atas, terutama pada anak-anak. Sama kalau lagi mencret-mencret ya, muntaber. Beberapa penelitian berbeda yang menggunakan madu yang jenisnya beda-beda, itu sama-sama menemukan bahwa pemberian madu itu bisa memperbaiki keluhan batuk pada anak. Baik frekuensinya, keparahannya, bahkan skor-skor lainnya itu ya, yang terkait dengan batuk pada anak, terutama di malam hari, itu lebih bagus kalau dikasih madu. Memperbaiki kualitas tidur dan kualitas hidup si pasien. Salah satu penelitian menemukan bahwa pemberian 2,5 ml madu ke anak sebelum tidur itu efeknya lebih bagus kalau dibandingkan dengan pemberian dextrometorphan atau diphenhydramin dengan dosis yang sesuai ya. Semua penelitian ini yang beda-beda jenis madunya, beda-beda dosisnya segala macam, setuju bahwa madu itu efek sampingnya ke pasien lebih sedikit, lebih ringan dibandingkan dengan obat-obat batuk yang biasa dikasih ke pasien. Terus ada penelitian pada anak-anak dengan muntaber menunjukkan bahwa pemberian oralit yang mengandung madu itu memberikan efek lebih cepat sembuh dibandingkan kalau oralit dengan glukosa biasa. Tapi please ya, meskipun saya bilang banyak manfaatnya si madu pada anak-anak, tetap jangan pernah sekali-kali ngasih madu dalam bentuk apapun, dalam jumlah berapapun ke anak bayi usia kurang dari 1 tahun. Risiko pemberian madu pada anak usia kurang dari 12 bulan itu jauh lebih besar dibandingkan dengan manfaat madu yang tadi saya sebutin. Madu juga mungkin memiliki manfaat terhadap kesehatan jantung, kardiovaskular, sama metabolik. Beberapa penelitian klinis menunjukkan bahwa konsumsi madu secara rutin setiap hari sekitar 40 gram selama 6-8 minggu itu bisa menurunkan kadar LDL atau kolesterol jahat sama trigliserid, bisa meningkatkan HDL atau kolesterol baik. Di penelitian lain pada orang-orang sehat itu terlihat bahwa pemberian madu sebanyak 70 gram per hari selama 6 minggu itu memberikan perbaikan signifikan pada profil lipid orang-orang ini dibandingkan pada mereka yang mengonsumsi sukrosa. Jadi penggantian sukrosa dengan madu itu bisa memberikan manfaat kesehatan. Jadi bukan madunya ditambahkan pada konsumsi harian ya, tapi menggantikan gula. Berbagai penelitian berbeda pada pasien dengan diabetes atau dislipidemia memberikan hasil yang kurang lebih sama. Terus ada juga penelitian lain yang menunjukkan bahwa pemberian madu itu bisa memperbaiki kondisi sindrom metabolik sama meningkatkan sensitivitas terhadap insulin. Untuk pasien dengan AML atau acute myeloid leukemia sama pasien dengan kanker leher dan kepala, beberapa penelitian menunjukkan bahwa penggunaan madu sebagai kumur-kumur, obat kumur, itu bisa menolong meringankan komplikasi yang disebabkan oleh kanker. Penelitian ini ada yang dikerjakan pada pasien AML yang menjalani kemoterapi, dikasih madu sebagai kumur-kumur. Itu ternyata keluhan di mulutnya itu berkurang, sama berat badannya jadi bertambah. Terus ada juga penelitiannya pada pasien kanker leher dan kepala, sama dibuat kumur-kumur juga, keluhan di mulut itu berkurang. Terus kualitas hidupnya secara keseluruhan ya lebih baik dibandingkan mereka yang nggak kumur-kumur dengan madu. Ada juga penelitian lain yang caranya itu bukan sebagai obat kumur, tapi madunya diolesin, 20 ml diolesin di sekitar mulutnya si pasien, terus
disedot pelan-pelan gitu ya. Nah, ini bisa membantu untuk meringankan keluhan di mulut supaya nggak kering-kering, nggak nyeri, sama ternyata meningkatkan berat badannya si pasien juga, baik itu yang dengan radioterapi, kemoterapi ya. Berbagai penelitian ini macam-macam, pakai madunya juga lain-lain ya, beda-beda. Tapi kesimpulannya itu hampir sama, bahwa pemberian madu pada pasien kanker itu efeknya bagus, kecuali madu manuka. Entah kenapa madu manuka ini efeknya ke pasien kanker nggak ada perbaikan, malah kurang bagus, kurang bisa diterima sama si pasien. Madu juga memiliki manfaat antioksidan sama anti radang atau antiinflamasi, karena madu mengandung senyawa fenol yang bisa menetralisir radikal bebas. Madu yang macam-macam jenisnya itu ternyata juga bisa membantu proses penyembuhan luka, baik digunakan sebagai cairan untuk nyuci luka atau sebagai dibalurin ke lukanya. Bisa juga digunakan sebagai kumur-kumur, obat kumur untuk memperlambat pembentukan plak di gigi. Bisa juga digunakan sebagai krim obat luar untuk mengurangi radang, gatel-gatel, sama keputihan ya pada kandidiasis di vagina. Terus banyak juga sih dipakai untuk yang lain-lain. Tapi berbagai manfaat medis madu terhadap kondisi-kondisi ini kalah sama obat yang konvensional. Jadi masih tetap lebih kuat obat-obatan. Penggunaan madu pada kondisi-kondisi ini masih bisa dipertimbangkan kalau madunya itu lebih murah atau lebih gampang dicari ketimbang obat. Jadi lebih baik pakai madu daripada nggak diobatin. Tapi kalau bisa pakai obat, lebih baik pakai obat karena lebih poten, lebih kuat, lebih efektif, lebih manjur. Dan yang perlu diingat lagi, untuk penggunaan medis ini penelitiannya pakai sediaan madu yang khusus untuk medis, yang steril. Jadi bukan pakai madu yang asal-asalan beli di pasar, terus nyimpennya asal-asalan, itu bisa terkontaminasi. Jadi nggak bisa sembarangan pakai ya madunya ya. Nah sekarang kita bicarakan risiko kesehatan dari madu. Masalah kesehatan paling berat yang bisa timbul karena penggunaan madu, yaitu tadi saya sebut, botulisme. Madu yang udah dipasteurisasi sekalipun, udah difilter sekalipun, itu masih bisa mengandung spora botulinum. Jadi masih bisa menimbulkan bahaya, terutama pada bayi yang usianya kurang dari 12 bulan. Pada anak-anak lebih dari 1 tahun sama orang dewasa, ini sih biasanya nggak masalah ya. Pada bayi-bayi yang masih kecil yang usianya kurang dari 12 bulan ini, masalah itu terjadinya karena si bayi menelan spora botulinum yang ada di dalam madu. Nah, di dalam saluran cerna si bayi, spora ini berubah bentuk lagi menjadi bakteri aktif yang bisa berkembang biak, yang bisa menghasilkan toksin, racun, dan racunnya itu bisa menyebabkan kelumpuhan di seluruh tubuh, bahkan kematian. Ini beda dengan pada anak-anak yang lebih besar sama orang dewasa. Mereka itu biasanya nelennya berupa racun yang udah terjadi di makanan. Jadi gejalanya beda ya. Kalau pada bayi-bayi itu mereka timbul gejalanya secara perlahan dan sering nggak diengeh karena yaitu timbulnya nggak mendadak. Apalagi bayi-bayi itu kan umumnya belum pintar ngomong ya. Pada anak yang lebih besar, pada orang dewasa, bisa aja sih ketelan spora botulinum terus menjadi bakteri, tapi ini sangat amat jarang terjadi. Karena mereka yang lebih dewasa ini saluran cernanya memiliki imunitas yang lebih matang, lebih baik, memiliki flora normal, itu bakteri-bakteri baik yang ada di saluran cerna yang disebutnya gut microbiome yang bisa memerangi si spora botulinum ini sebelum menjadi masalah. Pada bayi yang masih kecil, mereka belum matur gut microbiome-nya. Jadi ya bahaya. Jadi saya ingetin lah sekali lagi, jangan sekali-kali ngasih madu dalam bentuk apapun jenisnya, berapapun jumlahnya ke bayi yang usianya kurang dari 1 tahun. Resiko yang kedua adalah cyanotoksin atau yang disebut madu gila. Ini adalah madu yang nektarnya berasal dari tanaman rhododendron yang tadi saya sebut. Madu ini mengandung racun yang bisa menyebabkan pusing, muntah, sakit kepala, gangguan jantung, macam-macam ya.
terutama pada orang yang lemah. Resiko yang ketiga adalah kandungan gula yang tinggi. Madu biar gimana itu juga gula. Sama seperti gula lainnya, konsumsi madu yang berlebihan bisa meningkatkan kadar gula darah, bisa menaikkan berat badan, bisa menimbulkan gangguan gigi, bisa bikin kropos, gerigis. Dan sebagaimana penggunaan gula pada umumnya, madu konsumsinya harus dibatasi. Madu juga bisa menyebabkan alergi. Jadi pada orang-orang tertentu yang memang alergi terhadap komponen yang ada di dalam madu, kalau si komponennya itu terkonsumsi, kemasukan, ya terpicu alerginya. Alerginya gimana ya? Macam-macam, tergantung. Bisa alergi biasa, bisa anafilaksis. Nah, ini saya pernah bahas ya di video sebelumnya tentang alergi termasuk anafilaksis. Kalau Sobat Sehat mau tahu lebih jauh tentang alergi sama anafilaksis, silakan nonton video itu aja. Terus bagaimana halnya dengan interaksi antara madu dengan obat-obatan? Sampai saat ini belum ada penelitian yang skala besar yang kualitasnya bagus tentang hal ini ya. Tapi ada penelitian skala kecil yang menunjukkan bahwa madu yang jenis manuka itu mungkin bisa berinteraksi dengan kemoterapi. Terus ada penelitian lain yang meneliti madu jenis lainnya itu bisa berinteraksi dengan pengencer darah seperti warfarin atau OAINs, obat antiinflamasi non-steroid, yang bisa menyebabkan perdarahan jadi lebih susah berhenti. Tapi sebagian besar dari interaksi ini, hasil penelitian ini sifatnya teoretikal, perlu pertimbangan medis lebih jauh. Jadi kalau Sobat Sehat mengkonsumsi banyak obat dan mau konsumsi madu, ya bicarakanlah dengan dokter yang merawat. Nah, sekarang saya khusus bahas masalah manfaat madu terhadap kesehatan mata. Karena di video saya yang tentang katarak, itu banyak yang komen bahwa madu itu bisa untuk menyembuhkan katarak. Saya udah delete ya komennya, nggak akan ketemu. Tapi ini nggak benar. Memang ada sediaan khusus madu yang tipe manuka, yang steril, yang bisa dipakai untuk obat tetes mata. Tapi bukan untuk menyembuhkan katarak. Sekali lagi saya bilang, yang namanya katarak hanya bisa disembuhkan saat ini ya dengan operasi katarak. Pemberian obat tetes mata itu nggak bisa bikin yang udah buram jadi terang lagi. Paling banter cuma bisa memperlambat terbentuknya katarak. Terus penetesan madu yang dibeli sendiri di supermarket, di pasar, langsung ke mata, itu berbahaya, sama sekali nggak disarankan. Karena madu ini bisa mengandung partikel atau mikroba yang bisa mengiritasi mata, bisa menginfeksi mata. Jadi ingat ya, madu yang ditetesin itu yang berupa obat, yang sediaannya khusus, bukan yang anu-anu sendiri ya, dapat sendiri. Nah, sekarang kita bahas bagaimana cara penggunaan madu yang baik. Yang penting, Sobat Sehat ingat, madu itu dipakai sebagai penambah rasa, bukan sebagai sumber gula utama. Meskipun madu banyak manfaat kesehatannya, ini tetap gula. Jadi nggak bisa dikonsumsi seenak-enaknya sendiri, semau-maunya sendiri. Konsumsi madu itu tetap harus dibatasin dalam jumlah sedikit aja setiap hari. Biar gimana itu, sekali lagi saya bilang, madu itu gula. Dan gula itu, gula tambahan harus dibatasin. Seberapa sering? Ya jangan sering-sering. Dibatasin sekali lagi, jumlahnya dibatasin, frekuensinya juga dibatasin. Kalau memang mau menggunakan madu sebagai obat, misalnya itu untuk nyembuhin batuk yang tadi saya bilang, ya minum seperlunya. Minumnya di malam hari kalau untuk batuk ya, karena memang efeknya lebih bagus di malam hari supaya tidur anaknya lebih nyenyak. Untuk pasien yang kelebihan berat badan atau yang mengalami kencing manis, ya jangan kekeh ngeyel harus berobat pakai madu. Nanti efek baik dari si madunya itu nggak sebanding dengan efek jeleknya. Kan ada pengobatan lain. Jadi intinya itu jangan kebablasan. Pakainya itu sesuai kebutuhan, tidak berlebihan. Oke. Terus bagaimana cara menyimpan madu yang benar? Madu itu harus disimpan di wadah yang tertutup supaya dia nggak lembab. Dan disimpan di tempat yang kering. Di suhu ruangan, nggak perlu dimasukin kulkas. Kalau nyimpennya benar, rapet, kering, itu madu bisa tahan bertahun-tahun. Nggak rusak, nggak ada expirednya. Yang penting lagi, waktu makainya jangan sampai terkontaminasi. Waktu ngambilnya, nyedoknya pakai sendok yang bersih.
Terus jangan sampai kena lembab. Kalau udah kena air ya dikonsumsi yang udah kena air. Jadi jangan di wadahnya dikasih air, kita ambil sedikit baru dicampurin air. Yang penting juga bagaimana cara membedakan madu yang sudah dicampur, madu yang sudah nggak asli. Madu KW, madu campuran itu memang sangat banyak ya. Di mana-mana ada. Dan sayangnya sampai saat ini belum ada cara yang benar-benar bisa membedakan antara madu asli dengan madu yang dicampur gula, kecuali dengan pemeriksaan di laboratorium. Berbagai pemeriksaan lain yang bisa dikerjakan sendiri di rumah itu nggak efektif. Saya ada dulu berapa tahun lalu bikin videonya yang pakai piring digoyang-goyang, nggak bisa. Terus yang dibekukan di kulkas, nggak bisa bedakan dengan baik. Cuma pemeriksaan di laboratorium yang mungkin nggak semua orang bisa kerjakan ya. Ya kalau kita mau beli madu untuk tahu yang asli sama yang palsu, ya paling banter kita bisa perhatikan dengan seksama ya. Ini madunya kira-kira bentuknya itu teksturnya seperti gula apa seperti madu. Kalau gula biasanya dia lebih konsisten ya, sirup gula. Terus cenderung lebih encer dibandingkan madu. Nah, terus kita bisa juga sih perhatiin labelnya, benar-benar ini ada tulisan apa. Tapi ya kalau itu yang malsuin niat, ya baca label juga nggak guna karena labelnya juga dipalsuin. Barang palsu dibilang asli kan. Cara yang paling praktis ya palingan kita beli madunya sama produsen lokal yang kita tahu memang benar-benar dia ngerjainnya benar, nggak dipalsuin, nggak dicampurin gula. Jadi madu memang udah digunakan untuk kesehatan, untuk pengobatan, udah berabad-abad. Dan memang ada penelitian yang membuktikan bahwa madu memiliki manfaat kesehatan. Tapi bukan berarti madu itu adalah superfood yang bisa menyembuhkan segala macam penyakit. Enggak ya. Madu tetap baik untuk dikonsumsi, tapi nggak boleh berlebihan konsumsinya. Dan sekali lagi penting untuk mengonsumsi madu secara aman. Biar gimana, semua harus ditimbang-timbang antara manfaat dan mudaratnya. Itu tadi sharing saya hari ini tentang madu. Semoga bisa menjadi berkat buat sahabat sehat semua. Kalau sobat sehat suka dengan bahasan kesehatan semacam ini, mohon like video saya, subscribe di channel ini, dan aktifkan notification-nya dengan menekan tombol lonceng. Jadi sobat sehat nggak akan ketinggalan kalau saya upload video baru. Kalau sobat sehat ada pertanyaan seputar kesehatan, ya nggak harus tentang madu sih, yang lain juga boleh. Ketik aja di komen, nanti akan saya bahas di video-video berikutnya. Tapi please jangan konsul. Yang namanya konsultasi itu harus dikerjakan secara personal antara pasien dengan dokternya masing-masing. Ini adalah disclaimer saya. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Salam sehat selalu.